Pamiarsa, tetiga fasilitas umum ring Kota Denpasar, minakadi lapangan Puputan Badung, lapangan Lumintang miwah Taman Kota mawali katutup. Pamargin inucap kaambil sangkaning sayan nincapnyane kasus positif COVID-19 ring Kota Denpasar. Saking sesela sane kamargiang tim liputan Bali TV ring Taman Kota Lumintang, makanten margi-margi genah ngranjing ka Taman Kota Lumintang sampun katutup antuk barikade saking seng miwah tiing, wenten taler katutup antuk garis pengaman sane madaging tulisan Dinas Perhubungan Kota Denpasar miwah kapasang spanduk pengumuman sane nguduhang krama mangda nenten ngamargiang aktivitas ring wewidangan inucap, sajabaning petugas. Rasa eling krama banget kaaptiang pinaka utsaha nambakin panglalah COVID-19. Pawarah inucap kamargiang olih krama, kauningin antuk nenten wenten krama sane ngranjing ka wewidangan lapangan, sajabaning wenten siki kalih krama sane maolahraga. Katutupnyane tetiga fasilitas publik inucap nenten lempas sangkaning sayan nincapnyane kasus positif COVID-19 ring Kota Denpasar. Penutupan punika kamargiang pinaka utsaha nes panglimbakan COVID-19 ring genah-genah umum santukan akeh krama sane maboya tur nenten ngamargiang protokol kesehatan. Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Kota Denpasar ngaptiang majeng krama mangda sayan disiplin sajeroning ngamargiang protokol kesehatan pinaka utsaha nambakin panglalah saha panincapan kasus sane luwih ageng. Penutupan tetiga fasilitas umum inucap kamargiang antuk galah sane durung prasida kajantenang. Krama sane meled maolahraga kauduhang mangda maolahraga ring jero soang-soang. Riasa, Bali TV.